Hnub ib yom, kuv hais rau koj tias kom kuv nkag mus ua ntej koj mam zov no koj tseem nkag mus ua ntej, wb mag ntes. Luag tej niam xav tias luag tej nkag mus ua ntej es lawv yuav pom na, xav tias luag tej ua ntej ces luag tej nkag mus ua ntej xwb no. Thaum sib tham twb kom kuv nkag mus ua ntej, yus cas txeeb nkag. Xav tias leej twg nkag mus tau no. Tsis tau tuaj saib kuv kiag. Tsis pom xwm dab tsi ne. Ua neb tsis mus zaum ua dab tsi no? Mus zaum yus. Tej no tsis tas hu li. Tsis muaj tog rau zaum yom, tsis tas. Koj tuaj tsi? Kuv tuaj tsi ne? Tsis muaj tog kom neb kuv thiaj lawv zaum no. Neb tseem sab laj tsi? Sab laj hnub ib wb nyiag qe yom, wb nyiag qe nyuag Vaj Lis thiab. Hnub ib wb mus nyiag qe pem, wb mus nyiag qe pem Vaj, Vaj muaj ntes. Sab laj qhov no xwb. Li ntawd, Vaj cas txawj ntes neeg Vaj. Ntshe neb vwm os, Vaj txawj ntes neeg ruam tiag. Wb niam yog hais tej niag Vaj xov tsawb tej niag Vaj kab tsib thiab, wb hais Vaj neeg yom. Tau hais tej Vaj ntawd cas ruam tshaj ruam na. Los li ntawd, neb niag Vaj neeg ho zoo cas, coj kuv mus saib os. Vaj neeg cas tsis zoo li koj thiab peb es. Vaj neeg es koj peb twb yog neeg ces Vaj tsis zoo yam peb, Vaj twb yog Vaj neeg. Li ntawd, Vaj no tsis hais tias Vaj, yog zoo li peb mas hu lwm lub npe Vaj Vaj Vaj. Kuv xav tias ntshe zoo li tej Vaj nrad na. Neb ho tias neeg ruam tiag ne. Los koj mus ruam tag npaum koj na, tsis paub Vaj os, Vaj mas tej Vaj nrad tab mas wb hais Vaj neeg no mas neeg tab sis mas nws lub npe hu Vaj no. Ruam tag npaum koj ces tsis tas tuaj nrog wb li yom. Muaj li ntawd thiab, tsis muaj tsis noj kiag. Peb rov qab mus nyiag qaib na, nyiag qe los kib noj ha. Neb xav cas? Koj yog koj tseem mus nyiag qaib koj mag ntes os, hnub ib wb twb mus nyiag qaib, nyiag qe os, hnub ib wb nyiag qe twb mag ntes. Yog nyiag kab tsib yom, nim no peb mus yom, peb nyiag kab tsib. Ub yom, yog li peb kuj mus nyiag kab tsib, mus nyiag qe mag Vaj ntes ces peb kuj mus nyiag kab tsib mus. Yog ces mus xwb. Koj puas mus? Li ntawd, tiam sis mus mus tiam sis kuv tshaib plab kuv xav tias nyiag qaib tiam sis yog hnub ib neb nyiag qe los kib noj twb mag neb ces kav liam peb los nyiag kab tsib noj yom. Ntawd. Yog, lam mus yom, lam mus thiab mus cas xwb. Lawv tseem nqa txuas thiab lawv txiav lwm no. Tej kaus hniam yog kaus hniam nas kaus, kuv nqa mus dua thiab yom. Mus na. Mus, tej kaus hniam no yuav mus sab twg? Neb kom mus nyiag. Rov qab mus pem qhov qub yom, twb muaj muaj kab tsib thiab mus. Neb mas. Siab, toob ntoo. Nyiag. Kav liam kab tsib ntev ntev no kab tsib. Kab tsib ntev, kab tsib ntev. Rau siab tas neb pom. Ntev kawg. Nyiag vom ob tug no ntag. Ob tug no na. Tab nkawd, peb tub sab ha, nyiag niag vau hauv koj ha. No xwb. No xwb. Nyiag no xwb, nyiag ntag. Ua li no ha. Twb tsis muaj riam tiag. Riam, riam txhob txhawj. Ua yog riam xwb txhob txhawj. Neb saib nuv. Nuv, ua yog txiv tub sab mas, txiv tub sab mas kuv mas thiaj li. Tias thaub tias deb deb tau koj li. Tab mas ua yog rab riam no qhib li cas. Ua cas koj ruam yog qhib no pob. Qhib cas nkawd. No pob. Li no. Tsis txawj qhib li. Txiv tub sab mas. Nws lub sab mas keeb yam peb. Tiag koj tib tug los pov haib qab zib os. Tiag koj tib tug. Ua yog tsab riam no ces ntshe peb lam keej xwb niam dab laib li. Ua yog yuav kom zoo ces rub kiag mus xwb. Nyiag los dam lub ntsis los thiaj tau cog, tau nyiag ntxiv. Paub tej no nqhis cuag. Dab ces tuaj noj tias hav zoov no thiaj tsis muaj neeg pom. Tuaj noj deb zov no thiaj tsis pom. Xis os, lub ntsis tsis qab peb muab pov tseg tas. Peb txhob pov tseg tej los. Khwv, koj ruam li, nqa lub pas no ua tsi? Nqa coj mus cog. Lub pas koj qab plaws. Zoo nkaus twb lwj no. Yog hauv neb qab sab plaws no. Muab pov tseg ces kuv xis li os. Koj saib twb lwj no. Nws lwj nws li os, noj tej tsis lwj mas neb tsom noj cov lwj xwb. Yus npuav tej yag loj loj, ces neb twb laib tas. Kuv tseem nrog neb hais lus hais tias yav ntawd nws lwj lawm. Koj tsis noj ib pliag wb noj tas wb txeeb koj li no. Nrhiav chaw zaum rau yog. Tib yam, nrhiav chaw zaum rau mas thiab noj qab. Nrhiav chaw zaum rau. Nyob tuaj. Nrhiav chaw tau kuv mus zaum saud. Kuv yuav huab tais os. Kuv dev huab tais. Cas neb noj tsis ntxuag kiag, tej qhov tawm no los twb txhob kaw no. Kaw li, tsuag neeg pom. Ua yog neb yuav tsum nco ntsoov tias peb tub sab xwb, noj nrau noj loj loj ib yam kuv noj, nej noj no. Qab kawg, xoom qhov peb mus nyiag. Xoom no. Twb xoob no, noj qhov no loj loj thiab. Tsuag yus xub no cas yus li tseem xub tas thiab. Qab twg, qab tshaj plaws. Kuv xis peb muab cov ntsis pov tseg, puas tau peb saj me huaj. Koj ya ntev. Dab tsi mas kuv ya ntev tshaj, txog qhov ntsia kuv ya lus tshaj. Noj tsuag cas neeg pom thiab. Ua, ntsej muag neb tuaj tsis no? Nyob zoo npawg. Koj mas tsis los koj tuaj saib peb tsis tau tiag. Kuv tuaj yau tsis los. Ntawd ua niam muaj kab tsib peb noj. Koj tseem muab kab tsib rau tej koj tsis xav muab yom? Tsis xav muab no. Tsis txhob hais niag no, niag no phooj ywg tsis kawg tab tias lwj lwj os. Ntxim tej yam lwj lwj xwb. Saib yam no puas lwj. Ntsej muag ob hnub tuaj nyob cov qe sav. Npawg, koj pheej hais tsis, koj hais lus ntau ntau. Txiav kab tsib noj kab tsib no. Tsis xav noj los. Noj. Tiam no lwj, yog tsis lwj los txog qhov ncauj, peb tib co no hniav na ko. Txog qhov ncauj, txog qhov ncauj, qhov ncauj. Tiam kuv tseem txiav na no. Muaj kab tsib, txiav cov no yom. Koj tseem muab kab tsib rau thooj lwm noj, thooj lwm no muaj qe, kam qe no, muab ntes muab tso nraub hau. Yus tib co tus thiab nej mus nyiag. Ua tsis zoo noj, lwj tas lawm. Lam nyob ib zaug. Yog, cov no twb tshuav peb li thiab. Nyob yam no. Tam sim no pheej nug tuaj, luag muab ces noj mas phooj ywg na, nyuam qhuav sib paub na. Luag muab tseem nug nug hais tias dab tsi dab tsi, ces luag tsis muaj ho. Paub tias lwj npaum no los luag twb muab qhov tsis lwj rau koj noj na. Twb yuav phooj ywg zoo kawg luag thiaj muab qhov ntawd koj. Yog no peb tuaj nyiag qe koj twb tsis kam na, kam dab tsi koj noj na. Qe li tsis muab. Los li los koj tsis ntxim noj, peb mus nyiag pem peb twb faib koj noj na. Koj li qe koj tsis pub peb noj hab. Yog ruam tiag tej neeg no. Tsis mas tu sab me yog. Tuam neb ces tus tsheej peb. Mus ruam, neb ces peb tsis mas dawb, qhia rau tej tais hab. Lawv twb nrog peb noj hab na. Twb tsis hnov na. Yog nws niam laj ntseg li yus cas. Tsis laj no twb tsis hnov. Koj tsis saib tau siab noj kab tsib no ntawd. Yog twg los? Peb nyiag pob tim lawv lub tsev, lawv lub qab tsag no. Hnub taub ntoo thiab tam sim taub ntoo noj nyuaj nyuaj, muaj ib lub txiv puv luj tsis siav yom. Thiab muaj tsawb thiab yom. Peb nyiag ntawd los xwb. Ces lawv qab cag os, ces ib lub loj ib lub me os. Tsis paub paub tej koj hais ntawd, peb nyiag tim lawv lub tsev muaj ntsis thooj li koj hais sawv sawv. Tau noj ces ua zoo hais xwb mas. Tau noj ces twb xoob mas, thaum luag pub noj ces kav tsij ua zoo noj, txawj noj tsis txawj noj luag tsis pub noj ces ho thov. Cas koj tsis nkaus peb cov. Puas yog mas, kom koj nkag siab tias hnub ib ob niag twb tuaj nyiag qe, koj tsis pub ob niag yeej tsis lam nyiag koj li ib zaug. Wb twb paub os yog. Saib nkaus peb cov, koj tsis no. Nej cov puas lwj? Lwj, cov tseem nyob ntawd cov tsawv ntau. Puas yog ne yog? Puas yog ne, zoo li yog suab yog thaub. Thaub, puas yog li hawj hais a? Yog, los tsis zoo a. Muab pab dhau. Nyob no tau na. Neb nyob no tau lawm, kuv mus nab. Koj tsis tos wb. Neb mam lawm qab. Mam lawm qab los. Yog, neb los ces mus ntag hos. Thiab ces tsuas nyiag nyiag kuv cov kab tsib no ces ntsej muag no, qhov twm tsoo.